Voilà, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Musidɓe an, haray ko min Ilo Ba, Ilo et la diaspora africaine. Hannde ko dimanche 14 décembre 2025. Haray jama on fow no salmina, no weltana. Voilà. Haray, excusez-moi, mes chers compatriotes. Nous allons faire un live en pulaar et en français. Donc, d'abord, pour le début, je vais commencer en français et après, je reviens en pulaar. Donc, c'est concernant les campagnes électorales organisées, voilà. Je voulais dire la mascarade électorale, mais je me suis trompé, j'ai dit campagne électorale. Donc, il faut savoir que, voilà, je me suis trompé. Sinon, c'est la mascarade électorale. Donc, avant de commencer, pour chaque live, j'ai décidé, à partir de maintenant, il y a une liste qui est publiée, que je vais vous lire chaque live. Publication des fins de poursuite judiciaire de la liste des cerveaux de l'enlèvement, la séquestration et la torture des deux leaders du FNDC, Foniké Menguè et Billo Ba. Ça, c'est une liste que le FNDC a fait. Et y compris les autres aussi, hein. Voilà, mais là, ils ont bien précisé Foniké Menguè et Billo Ba. Parce que ça, c'est des poursuites judiciaires, hein, contre ces gens que je vais citer leur nom. Il y a le premier qui est général Mamadi Doumbouya, hein, qui est président du CNRD. Voilà, il y a la liste, voilà, elle est là. Vous avez vu ? Je vous montre. Voilà. Donc, il y a leur nom, il y a leur photo et tout, hein. Voilà. Donc, il y a, le premier, c'est Général Mamadi Doumbouya. Le deuxième, c'est Général Amara Kamara. Amara Kamara, qui est ministre secrétaire général de la présidence. Voilà. Et puis, nous avons Abdoulaye Sidiki Kamara. Non, Abdoulaye, non, Aboubacar Sidiki Kamara, ministre de la Défense. Voilà, lui aussi, il fait partie. Il y a Général Bala Samora. Ils sont tous devenus des généraux. Voilà. Donc, il y a, ça, lui, c'est le haut commandement de la gendarmerie nationale, directeur de la justice. Ils ont signalé le live, hein. Mettez les cœurs, vous avez, voilà. Ils ont peur. Quand on parle des choses sérieuses, ils ont peur. Il faut mettre les cœurs, voilà. Diallo Abdul, balancez bien, balancez bien ce live, mettez les cœurs, s'il vous plaît. Ils sont en train de le signaler. Il y a le colonel Sekou Tidiane, Sekou Tidiane Kamara. Lui, c'est le coordinateur général des services de renseignement, voilà, généraux. Voilà. Il y a aussi le colonel Aminata Fofana. Non. Le colonel Amin Fofana. Voilà. Lui, c'est directeur général de l'investigation judiciaire de la gendarmerie nationale. Numéro 7, c'est le colonel Moussa Sangaré. Colonel Moussa Sangaré, lui, c'est le septième. Tout ça, c'est des gens qui ont des procès judiciaires, hein. Tout ça, ils vont rendre compte. Voilà. Ça, c'est le CNRD, direct. Directeur central adjoint des investigations judiciaires et de la gendarmerie nationale. Le 8, colonel Mouktar Kaba, commandant des forces spéciales. Mettez les cœurs, hein, ils ont signalé tout à l'heure. Le neuvième, colonel Pascal Tengiano. Pascal Tengiano. Voilà, commandant de la gendarmerie de Hamdallaye. Ah, mes frères, ceux-là, ils ont des problèmes, hein. Ceux-là, ils ont des sérieux problèmes. Voilà. Parce que c'est grave ce qu'ils ont fait dans ce pays-là. C'est très grave. Et 10e, nous avons sous-lieutenant Mohamed Sangaré, directeur de renseignement des forces spéciales. 11e, colonel Ismaël Alabi, commandant du, comment dirais-je, commandant du gouvernement d'investigation, non, d'intervention de la gendarmerie nationale. Voilà. 12e, Zammatos Bamba. Lui, c'est force spéciale. Zammatos Bamba, force spéciale. Sergent Jonas Saba. Sergent Jonas Saba, force spéciale. 13e, Fallou Doumbouya, procureur général de la cour d'appel de Conakry. Voilà, c'est lui qui pense, lui là, et lui, il pense que la Guinée, ça appartient à la famille Doumbouya. Mais vous allez avoir de sérieux problèmes. C'est lui qui disait qu'il va lancer des mandats d'arrêt contre les blogueurs, les activistes et tous ceux qui dénoncent la vérité. Mais tu vas savoir que tu as des plaintes qui t'attendent. Inch'Allah. Amadou Wuri Ba, ça c'est le premier ministre, chef du gouvernement. Merci beaucoup. Tu vas très bien assumer ton poste. Premier ministre, chef du gouvernement. Donc, tout ce qu'un premier ministre fera, tout ce qui engagera un premier ministre, tu seras responsable. Amadou Wuri Ba. Ousmane Gawal Diallo, porte-parole du gouvernement. Lui aussi, il va assumer jusqu'au bout. Tout ce qu'un porte-parole du gouvernement l'engage, il sera engagé jusqu'au dernier degré. Donc voilà. Donc ça, c'est la liste, mes chers compatriotes, que je vais nous lire à chaque fois pour que tout le monde sache ce qui se passe. Donc, en français, nous allons continuer pour dire aux chers compatriotes, voilà, nous allons interpeller ici l'armée guinéenne. L'armée guinéenne. Partagez au maximum, s'il vous plaît. Avant de passer au décortiquage des campagnes électorales, ce sera en pulaar, parce que ça se passe au Fouta Djallon. Ce qui se passe au Fouta, j'ai commencé par Timbi Madina. Aujourd'hui, nous allons partir dans d'autres sous-préfectures. Donc, Jagger, n'oublie pas, hein, de mettre les noms de tous les... Jagger, il dit de ne pas oublier de mettre le nom de tous les imams. Ok, donc, tu sais, les imams, leur cas sera réglé à l'interne. Tous les imams, leur cas sera réglé à l'interne. Ceux-là, leur cas sera réglé à l'interne et à l'international. Ceux-là. Parce qu'on les a porté plainte partout. Ceux-là, ils ne vont pas s'échapper. La liste que je viens de donner là, ils sont combien même ? Voilà, il y a une liste de 16 personnes ici. Ces gens-là, ils ont des plaintes partout. Ça, c'est moi qui vous le dis. Donc, voilà. Maintenant, les imams et il y a des traîtres qui sont dans le pays. Leur cas sera réglé là-bas à l'interne. Inch'Allah. Parce que quand Mamadi Doumbouya, ce régime-là va tomber, c'est-à-dire tous les frontières là, personne ne va sortir. Personne ne sortira là-bas. C'est-à-dire, ça sera vraiment le vrai règlement de compte. Parce que les traîtres là, ce qu'ils sont en train de faire là, ça c'est impardonnable. Ils ont fini de détruire le pays complètement, de prostituer tout le monde. C'est incroyable. Donc, voilà, là c'est le moment d'interpeller l'armée. L'armée guinéenne, vous devez savoir que le moment est venu pour que vous agissez. C'est pour cela, je vous interpelle aujourd'hui encore. Vous savez, Il y a quelques mois, j'ai fait des révélations ici concernant Spartacus. Je l'ai dit d'agir. Je l'ai dit que c'était le moment. Je l'ai dit, c'est-à-dire, il ne devait plus attendre. Et je l'ai même dit de m'appeler. J'ai laissé mon numéro de téléphone. Il l'a pas fait. Il y a quelqu'un, il y a une personne qui m'avait appelé, qui m'avait parlé que voilà, que c'était de sa part et tout ça. Mais moi, je disais que je voulais parler avec Spartacus, pas une autre personne. Donc, ce que je peux vous dire, c'est très sérieux, mes chers compatriotes. Attendez, je vais décrocher. Allô? Allô? Oui, je finis mon live, je te rappelle. Ah, oui, ok. Ok. Donc, vous savez, je voulais parler avec Spartacus lui-même, pas avec des intermédiaires. Mais il n'a pas compris. Je ne sais pas s'il a eu peur ou quoi. Mais moi, je vous dis, regardez, vous avez vu Baba Bari, non? Il a été arrêté. Vous avez vu ce qui s'est passé à Kaloum? Ce qui se passe à Kaloum déjà. Vous pensez que, c'est-à-dire, les gens pensent que vraiment, ça c'est un gouvernement normal. Ça, c'est pas un gouvernement normal. Mamadi Doumbouya, il a des yeux, mais il ne peut pas dormir. Hein? Mamadi Doumbouya, il ne peut pas dormir. Comme vous, vous dites que c'est un lion, le lion noir, il parle même pas. C'est parce qu'il a peur de parler. C'est pas parce qu'il parle pas, il ne veut pas parler, hein. Mamadi Doumbouya veut parler, mais il va parler quoi? Mamadi Doumbouya, sa parole n'a plus de valeur. Donc vous qui criez là, non, c'est le lion noir, il parle pas beaucoup, il est au palais, il parle pas, Mohamed V. Non, c'est-à-dire vous n'avez rien dans votre tête. C'est-à-dire c'est du caca que vous avez dedans. Vous, vous ne voyez pas que Mamadi Doumbouya, il n'ose même pas sortir à Kaloum. Vous, vous ne voyez pas aujourd'hui, à cause de Mamadi Doumbouya, même les Kaloum, les gens là, ils ne sont plus en paix. Parce que les gens là ne peuvent plus rentrer chez eux comme ils veulent. C'est-à-dire, je vous ai dit de mettre les cœurs, parce que vous avez vu, quand on parle seulement des choses sérieuses, là, ils ne veulent pas. Là, ils ne veulent pas, hein. Moi, je vous dis la vérité. Aujourd'hui, mettez bien les cœurs, parce qu'ils sont en train de signaler. Je dis, ceux qui vivent à Kaloum, aujourd'hui, les citoyens de Guinéens qui vivent à Kaloum, ils ne sont plus en paix. C'est-à-dire, ils ne sont plus libres. Vous revenez à 20 heures pour rentrer chez vous, vous habitez à Kaloum, vous sortez, vous revenez à 20 heures, on vous dit que vous ne rentrez plus. À tout ça à cause de Mamadi Doumbouya, parce qu'il a peur. Et il y a d'autres par là-bas qui le disent, c'est le lion. Il est quel lion? C'est un peureux. C'est un peureux. Là, il va aux élections. C'est des gens qui vont pour danser pour lui, pour faire des campagnes. Lui, il est, c'est-à-dire, il est caché. Il ne peut pas sortir. Et vous, vous l'appelez maintenant, c'est le lion. Il est quel lion? C'est le plus grand peureux de la République, Mamadi Doumbouya. Toutes ses sorties, il est sorti avec un arsenal de guerre. Vous vous rendez compte? Un arsenal de guerre. Moi, j'aurais honte de sortir avec un arsenal. C'est-à-dire, pourquoi je vais me nommer, pourquoi je vais me dire président de la République? Pourquoi je dois sortir avec un arsenal de guerre dans mon propre pays? C'est parce que je suis le plus grand peureux. C'est parce que Mamadi Doumbouya lui-même, il sait que il n'est pas le président. Lui-même, il a peur de sortir dans son pays. Il a peur de sortir. Ahmad Tidiane, bonsoir. Lui-même, il a peur de sortir. Merci, Ba Alpha, pour les cœurs. Mettez beaucoup de cœurs, hein, parce qu'ils vont signaler le live. Vous savez, quand on touche l'armée seulement, c'est grave. Donc là, maintenant, j'interpelle l'armée. Le cas de Baba Bari, vous avez vu? C'est-à-dire, ils ont mis ça à côté. Thierno Pita, ça va? Ils ont mis ça à côté. Parce que Baba Bari, lui, il a négligé. Nous, on lui a dit, on lui a tout dit ici, Baba Bari. Assume tes responsabilités. Prenez vos responsabilités. Mamadi Doumbouya, c'est-à-dire Mamadi Doumbouya, il ne peut pas être le président. Je dis, actuellement, Il faut que Mamadi Doumbouya sache, il n'y aura pas d'élection, Mamadi Doumbouya. Ça, c'est une mascarade. Et le peuple de Guinée va sortir pour demander la libération de tous les enlèvements, de tous ceux qui sont séquestrés, de tous ceux qui sont en prison. Ils vont demander la libération de tout le monde. Mamadi Doumbouya, il faut te préparer bien, hein. Parce que le peuple va sortir. Le peuple va sortir. Parce que si ceux-là ne sont pas libérés, personne ne va organiser des élections. Personne n'organisera des élections, Mamadi Doumbouya. Et moi, j'interpelle l'armée. Je dis, le peuple est prêt. Dégagez-le. Dégagez-le, le peuple est prêt. Le peuple est prêt parce que le peuple n'est pas libre. Le peuple de Guinée n'est pas libre. Dégagez Mamadi Doumbouya. Le peuple va vous accompagner. Mamadi Doumbouya, je vous assure, si vous le prenez, il suffit seulement de nous envoyer le message. Envoyez-nous le message. Envoyez-nous la petite vidéo que vous l'avez pris. Je vous assure, je vous assure, en 1 heure de temps, Conakry sera envahi. En 1 heure de temps, le peuple de Guinée va envahir Conakry. En 1 heure de temps, le peuple de Guinée va envahir Conakry. C'est pour cela que je vous dis, les militaires, sachez que n'importe qui, je dis bien, libérez-nous. Libérez les Guinéens. C'est Dieu qui va vous payer cela. Parce que le peuple est en train de souffrir à cause de Mamadi Doumbouya. Mamadi Doumbouya, lui, il avait dit, à cause d'Alpha Condé, il a choisi la nation au lieu de choisir Alpha Condé. Mes chers compatriotes, chers militaires, chers soldats, choisissez la Guinée. Vous êtes formés pour la nation, pas pour Mamadi Doumbouya. Prenez vos responsabilités, dégagez-le. Envoyez-nous le message. Le peuple va sortir pour vous soutenir. Parce que nous voulons notre liberté. On en a assez. Voilà. Ça, c'est la partie là que je voulais expliquer aux gens pour que tout le monde sache que le peuple est prêt déjà. Donc voilà, les militaires doivent faire leur travail et puis on est parti. Donc, on va commencer maintenant le décortiquage des campagnes en pulaar. Parce que là, hier, on était à Timbi Madina. Aujourd'hui, on va enchaîner. Déjà, on commence par Dongol, Dongol Touma, avec l'ancien trésorier de l'UFDG, Malado. Vous savez, mes chers compatriotes, on accay hakke musiɓɓe am, ɗo en yewtay e pulaar. Haray ɗo hanki en fuɗɗonno Timbi Madina fii décortiquage ji ɗin. Donc hannde en yawde e ɗuma, e sous-préfecture Dongol. Ɗum ɗo fof ko e nder Pita on. So en iwi Dongol ɗo, en yahay kadi haa Sintali to ɗen, Sintali. Voilà. Haray musiɓɓe an ko mi innata on, sincèrement, o yi Malado o, Malado o ɗo ɗen ko UFDG, kanko wonno trésorier o. UFDG fow, mi sikkaano wooduno mo président Cellou hoolino ɓuri oɗo, Malado. Malado ko yalti UFDG kon, président Cellou Dalein Diallo, alaa ko ɓuri ɓe ŋalɗinde wa yaltugol Malado on. Malado, c'est que anndi tun goɗɗo si halfinaama, si goɗɗo, ndaare hay association ji mon ɗin, on anndi ɓe watton trésorier ɓen ko ɓe ɓuri ɗon hoolaade ɓen. Awa Malado o ɗo, ko o ɗo wonno trésorier jo Alhaji Cellou on, ko UFDG. Seede ko hoolanooɗo. Awa ko o ɗo ɗen yeeyi waɗugol campagne fii Mamadi Doumbouya. Jentitee ɗo ko woni e wolde nan. Ko 100, ko 100, ko 100. Kajel no ɗo, Geme no ɗo, Dukuku no ɗo, Bambaya no ɗo, Dukki no ɗo, Dukuku no ɗo, Bullere no ɗo, Lalawo no ɗo, Kayre no ɗo, Dongol Centre no ɗo. A miɗo yettaade on piyun gootum. Jarna on fii o mobilisation mo waɗɗon ɗo. Hilan anndi hanki wano ni, hari ɗon ka district ji Tayre, Bullere, Dukki. Eɗen anndi o waɗino ɗima district ji kadi wano Ndalawo, wano Kaaƴel, wano Dukuku, wano Geme, e hedditiiɓe ɓen kay programme ji no waɗa no yeheede. E miɗo faami haa hewti directeur de campagne on, wondema hannde ko juma ko goonga. Haray on yaafoto foti wano mawɓe amen ɓen e fii tongande nden. Men nanii ko wullitiɗon kon fii vendredi on. Nde ɗen arta ɗoo, si Alla jaɓi, enen e yette baaɓe en sansindiray. Hetten waɗen samedi ou bien ñalaande goo, si Alla jaɓi. Ɗum ɗoo kadi men nanii ɗum ɗoo. Haray ko honɗum mi mari ko mi hollita ɗoo? Ka campagne référendaire, Doŋol Tumma wanno 96, presque 97%. Haray non, Doŋol Tumma bambay tun ɓiɓɓe mum ɓen. Kala ka mi woniri, kala ka men woniri jibinande Doŋol Tumma, meɗen anndi haray ko ɗon bolonda amen on woniri, hiɗon jonni men jikke, hiɗon waɗani men on confiance. A wowlaali goonga, Malaaɗo. Malaaɗo, a wowlaali goonga. Hinaa ko wonirɗon woo, jibinande Doŋol Tumma a woniri. Hari ko UFDG wonɗaa. Jibinande Doŋol Tumma no hiɗi UFDG. Jibinande Doŋol Tumma non, hinaa an hiɗi, ko Alhaji Sellu. Hinaa fii ko ma Doŋol Tumma en. Il faut anndaa ɗum an Malaaɗo. Donc, Malaaɗo o mo yiɗon ɗoo, oo ɗoo, il fait partie des traîtres de la nation. Oo ɗoo, il fait partie des traîtres de la nation. Hannde, ko kanko, sabu intérêt makko personnel, himo faalaa ƴettude Doŋol Tumma fow ukka nder ton. Ɗum Malaaɗo, ɗum hinaa goonga maa non. A yahay, c'est-à-dire a yahay an e Mamadi Doumbouya ko halduɗon kon, huuwondiron ton. A faami? Donc, mais wiigol wondema a naɓora e jamaa on, non, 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 ɗum ko intérêt ma an tun, na intérêt Doŋol Tumma. Menen ko men ɓe Pita. Menen on jiiɓataa ndimu amen ngun. Menen ko men jibinande Pita. A nani? Onon faalaaɓe rukkugol ndimu amen ngun, ko men inni, ko yo on accu. Wowlee e innde mon. Wowlee e fii mouvement ji mon ɗin. Wata on ƴettu jamaa on fow ambalon nder ton. Men jaɓantaa on ɗum. Malaaɗo, a yii ko ko wonɗon waɗde ɗoo kon? Ko ko wonɗon waɗde ɗoo? Wowlugol fenaande. Ndaaree ɗoo ko sukaaɓe paykoy fof no addaa ɗoo ɗen, mi inni on no darnaa fii tun gonflugol ranji ɗi. Ay, ɓe ronku heɓude hay jamaa. Ɓe ronku heɓude hay jamaa. On anndi Timbi Madina to ɗen ko jamaa ngi ɗuuɗi ko parce que Timbi Madina laamiiɗo agriculteur ɓen ko Timbi Madina woni. Donc so nodditi agriculteur ɓen fof ɗum ɗon tun kanko haray o heɓi jamaa. O yii non oɗo ɗen non, o yii yimɓe ko o nodditaa ɗoo kon. Wo non himo haɓɓiti non jooni ko Doŋol Tumma fof o nodditirta ɗum ɗoo. Ɗee ente ɗoo ɗen, ko honɗum ɓee ɗoo ɗen anndi fii politique? Ko honɗum ɓe anndi? Malaaɗo, wallaahi, on kolmii mayba. Ay onon, menen men hawjanaa on. Parce que meɗen anndi fen mon on ko honto. Si wi'ii kutubu wup, on yaltataa keeri ɗin goy. On yaltataa Lagine. C'est terminé pour vous. Nde fenaande nde maɗɗiɗon ɗoo, sikkon wondema ɗum ɗoo ɗen yaltay ɗum, ça ne marchera pas. Donc, c'est pour vous dire, faites très attention, anndon non mo wonɗon waɗande campagne on, oo ɗoo ko haɓɓeteeɗo. Ça, je vous le dis, hein. Si tawi on anndaa ɗum, ɗum ko haaju mon ton. Mo wonɗon waɗande campagne on, Mamadi Doumbouya ko haɓɓeteeɗo. Voilà. Il faut que ce soit clair. Jooni hiɗen feƴƴude toɗen, comment dirais-je? Hiɗen feƴƴude taɗen. On va aller à Sintali, ma Telimile. À Sintali ou Telimile, on doit faire le tour, quoi. Parce que ɓe ɗo, ɓe faalaama en jiiɓude, quoi. On va aller avant. Pita en fof wonɗo ndaarde, men salmini on, men lanndike so tawi ɗo e jam, alaa tan ko no woniri. Ko fewti o campagne Donc, non, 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 on va à Massi Gongore. CMD, haray woni ko délégation hewti hannde. Massi Gongore. Hewti hannde e nde. Monsieur Mamadi Doumbouya, haa ka fottoye tawi teddungal eniiɓe ɗo. Voilà, ndaaren ɗo seeɗa. Après. Meɗen wi'ana ɓee seeniiɓe ɗo, ɓe lintanaɗen seenorɓe teddungal, tawi teddungal, ɓe wi'a ɓe ko sadi maɓɓe ko tooli ka nokkuure men. Ko ɓe yooɓinimmi, yo mi weeɓitan en ɗoo, haray ko hime ɓe wonani candidature, supportugol candidature Monsieur Mamadi Doumbouya haa ka fauteuil Sékou Touré à 100%. Kala ka men rewata, e ka men rewtata, haray himeɗen e ɗum haa ñande. Kala ko men rewata, e kala ko men rewtata, haray meɗen e ɗum haa ñande Mamadi Doumbouya hewtoyi ko feteyre. Oɗo non, wo ko jibinande gongoore maasi. Ɓee ɗoo kamɓe, hiɓe ɗala geɓe ɗen fop Lagine. Hiɓe ɗala geɓe ɗen fof, han. C'est-à-dire ko seede wondema ɓe, ɓe wonaa hay Guinéen, ɓe hinaa hay ɓe Guinéen ɓe. Ɓe anndaa ko ɓe jeyaa. Ɓe anndaa ko ɓe jeyaa. C'est que ils n'ont même pas honte. Hannde, jibinande Lagine, annduɗo vraiment ko citoyen guinéen. Wallahi billahi o darotaako o waɗana campagne électorale, prêtuɗo serment, ƴetti kaamilu huɗi, inni tawetaake. C'est-à-dire neɗɗo mo anndanɗaa hoore maa ni hannde, hay nationalité makko on, c'est pas correct. Mo jogii nationalité français, ko jibina, ko jogii 41 ans. Mo jogii nationalité guinéen, ko jogii 51 ans. Parce que mais c'est incroyable. C'est que hay duuɓi makko ɗin, c'est pas correct. Woɓɓe non no yilta candidature ji mun ɗin, wo ko fii ɓe alaa ɗuma. Mi anndaa ko honɗum, certificat hombo. D'inscription, mi anndaa honɗum. Mais c'est grave. Oɗo non kanko ko hay duuɓi makko ɗin, ɗa himo duuɓi 51, ɗa himo jogii duuɓi 41. Mais c'est grave. Jooni non, ɓee ɗoo ɗen non, no ari non wo kamɓe ɓe waɗay ko waɗetee kon fof. Déjà, hiɓe anndi hay fus ɓe alaa e waɗde. Kamɓe ko yero ko ɓe jonnaa wo, ɓe yaha ɓe woola ɗum. C'est-à-dire dekka si hekka. Ko si ɓe jonnaama, ɓe yaha ɓe dekka. Si ɓe jonnaaka kadi, si ɓe jonnaama kadi, ɓe yaha ɓe hekka. Jooni non ko ɓe yahu ɓe dekka, ɓe hekka. Ɓe daroo ɓe inna wondema non ko fow kadi ɓe faalaa, han, no ɗuman ni quoi, no ɓe fow ɓe faalaa yo ɗuman no. Han? Donc, menen on waawataa men feetinde. Jamais de la vie. Voilà. Haray himeɗen e ɗum. Ndaare ɓe haa ɗo. Ñande Général Mamadi Doumbouya hewta Sékou Touré, tawa meɗen en première ligne d'accompagnement de la situation électorale. Haa o jooɗoo ka jullere Sékou Touré, Mamadi Doumbouya. Meɗen tawa e mum à 100%. Président Mamadi Doumbouya ko neɗɗo yiɗuɗo Lagine, yiɗani Guinéenɓe ɓen, senndira ko jamaa on hawti kon, yeɗa haanaaɓe yeɗeede ɓen no haaniri non kadi. On accee hakke ko ɓeydi njuuri e njuuri ko fii e ɗuuɗu, naa fii e welu. E on tini ko Général Mamadi Doumbouya woni waɗde kon, hinaa haa goɗɗo yewtoo men. Hinaa haa goɗɗo yewtoo menen sonnaaɓe ɓen, ko ɓe woni huuwude kon. A nanii leydi ɓutti, ko menen sonnaaɓe ɓen. Si a nanii ɓiɓɓe janngi, ko menen sonnaaɓe ɓen. Si ɓiɓɓe amen heɓii golle, ko menen sonnaaɓe ɓen ɓuri barkinde. Ɓe sagata ɓe dari yeeso men ɗo, si ɓe heɓii golle, ɗo ɓe nde baaba nde wootere ɓe nde nene laabi 10. So on innii ko onon ko enen, so on bambii goɗɗo naa fii o yanay. Bamben Général Mamadi Doumbouya, haa ɓe jooɗoo ko jullere Sékou Touréya. Candidat mo jogiɗen on ko. On anndi o sonnaajo ɗo, on anndi ɓee ɗoo ɗen kamɓe ɓe anndaa ko ɓe faalaa. C'est-à-dire hannde fayɓe ɓen sa, fayɓe ɓen sa hino jonna congé han élection ji ɗin feƴƴa. Tellement que pagaille no e nder leydi ndin. Instituteur ɓen no waɗde grève, ɓe faalaa jiiɓude grève ɓeya on. Donc ɓe ndaari ɓe tawi neeɓataa jooni hara vraiment wona e grève générale, fof dartano hakke mum on. Ɓe inni jooni wondema yo fow ɗumanno. Honno wiyantee lan ni? Yo fow yawtooɗen. Attends, c'est qui ça? Donc, ɓe inna wondema yo fow ɗumanno quoi, yo fow yaw ko cuuɗi, hannde kadi wata gooto yaw ko école. Donc, haray non menen ko men innata on, C'est-à-dire, onon on waawataa convaincude hay gooto. Parce que Mamadi Doumbouya, onon ko njuuri wiɗon addi, menen ndikka si ko kerse o addannoo men. Kerse, kerse, kerse ɓuri welde ko Mamadi Doumbouya waɗi la Guinée kon. Kerse, kerse no weli ko o waɗi kon. He? Kono onon ɓee ɗoo ɗen sonnaaɓe immiiɓe darii ɗoo ɗen fii bambugol Mamadi Doumbouya. He? Onon ɗoo ɗen dey hiɗon hawni nani. Enen onon hakkunde mon Alla, on hulaali Alla, on hersaali la Guinée. Yaltugol wowlira ni hakkunde mon e Alla. Onon on waaway fewtude jamaa la Guinée on, innon ko njuuri Mamadi Doumbouya addi la Guinée. Non, sérieusement, c'est grave pour vous, hein. Donc, voilà. Candidat mo jogiɗen on ko candidat Mamadi Doumbouya mo annduɗon on, kanko woni président de la République. Kanko non, ko faalaa ko yo leydi ndin développe. Ko ɗum waɗi o inni ko GMD, Génération pour la Modernité et le Développement. Si tawii on maanditike, gila o ƴetti ngu laamu en 2021, o waɗi golle ɓuraaɗe moƴƴude. Golle ko o adii waɗde kon, yo en accu enen kadi wayen wa ɗeya leyɗe, faamondiren, organisen démocratie on, waɗoren golle, yaltinen leydi men ndin e nder tampere. Si tawii ko piiro tun wonɗen, ñande o no ɓakkondiren, ñande o no wara, gooto waawataa arde walla en. Sariya makko arano, o fonnay fow. O wi'i fow no duwaa heɓude geɓal e nder leydi ndin. Hay gooto duwaaka wattireede ɓaawo. Fow no duwaa fotude kafa. Hay leydi ndin en kafa. Donc, voilà, musiɓɓe am, ko enen fow nanidi ɗum ɗo. Ko honɗum waɗi si ɗum ɗo no fijine? C'est-à-dire, ko fii yo jamaa ɓe alaa hiwde ɓen, yo ɓe hiw. Parce que haray no woodi woɓɓe ɓe alaa hiwde ɗum ɗo. Donc, haray, hay si tawii naa jooni nii ɓe woni en direct après ɓe hiyoyay. C'est incroyable. Yo taw hara hiɗen jogii sifa ɓee yimɓe ɗo, wawɓe arde daro fewta jamaa Fuuta on wowlira nii quoi. C'est-à-dire hannde hiɗen fonna ter. On yi'ii Sigiri to ɗen. Manifestation waɗi laabiiji buy. Hay gooto waraaka. Sokanooɓe ɓen ɓe yalti ɓe inni yo fow libéré, fow libéra. Awa haray, ko ɗo mi toroto jamaa Fuuta on fow. Awa haray si tawii on nani wondema yaltaama Conakry, immee onon kadi yalton. Préparez photooji mon ɗin, libération Aliou Ba. Libération Billo Ba. Libération Foniké Menguè. Libération Habib Marouane. Immee préparon pancarte ji mon ɗin. Hay gooto nelaa on yawgol fero kaaƴe. Hay gooto nelaa on yawgol ɗumannoyo. Élection waɗataa si ɓe libéraaka. Est-ce qu'on faami? O démagogie mo ɓe faalaa waɗde ɗo, wata gooto waɗu mo ɓe libéraaka. Yo ɓe yaltin libéré sokaaɓe ɓen fof. Voilà. Élection alaa. On anndi ko ɗum président Cellou inni, ɓe yaata élection, ɓe tawaaka élection, ɓe nelaa goɗɗo élection, ɓe ɓadotaako. Donc, haray non, population Guinée on no décidi, ɗum ko force vive on. No décidi. Hay gooto tawaaka e ɗi élection ji ɗo. Yo jamaa on immo, réclama liberté jamaa on. Liberté on. Ko ɗum ɗon adii. Donc, voilà. Haray non, hinaa yo goɗɗo wontu ɓaawo. On fow mooɗon, en fow meɗen ko en Guinéen ɓe. Mo bee meɗen no doit anndude ɗum ɗo ko ko waɗɗii en. Yo yimɓe ɓen kadi immo, inna wondema wonaa d'accord e fayɓe ɓen ko naɓaa ko cuuɗi kon. Fayɓe ɓen ko yo yaw école, ko yo ɓe yaw ɓe janngoya. Ɓe alaa droit fii élection ji maɓɓe ɗen wi'ugol fayɓe ɓen yo yaw ko suudu. Yo ɓe règle problème instituteur ɓen, yo ɓe instituteur ɓen yoɓe, yo instituteur ɓen embauché. Et puis ko instituteur ɓen anndu wondema, c'est-à-dire ko honɗum ɓuri, comment dire, ko honɗum ɓuri mettude? Yo taw hara ɓee ɗoo ko ɓe woni e waɗde kon fof ko fii yo ɓe yoɓe 700 000 francs guinéens maa 600 000 francs guinéens. Alors que hannde instituteur jo doit ka mankinde 2 millions francs guinéens. 2 millions francs guinéens, 2 millions 500 francs guinéens, on doit ka mankinde ɗum ɗon. Hannde si tawii hawri onon ɓee instituteur ɓe ɗoo, ɓee jannooɓe ɗoo, Si tawino hannde hiɗen joginoo laamu tigi, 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 hara c'est un état de droit jogiɗen, wallahi, billahi, on mankinta 2 500 000 francs guinéens. Ɗum ɗon, c'est la moindre des choses. On mankinta ɗum ɗon. Donc, haray ko yo on anndu mo bee no doit litude fii no heɓira. Si tawi ɗo jooni on yiɗo ɗen jooni on jooɗike ɗon, on ombi hunduko mon, on fanki. Annde wondema on waawata yaltude Lagine, jannooɓe école ɓen, jaasayɓe yoɓeede ɓen, ɓen ko 2 500 000 doit heɓude lewru. On anndi si tawi hawri ko professeur jo, hara na instituteur jo, a doit ka mankinde 5 millions francs guinéens. Musidɓe an, ça c'est la vérité, hein. Ɗum ɗo, c'est la moindre des choses. Enen hiɗen jogii jawdi, ɗen jogii ngalu. Ko tawata jannooɓe ɓen, jaasuɓe ɓen, ɓe doit ka mankinde 2 500 000. Professeur ɓe ɓen, ɓe doit ka mankinde 5 millions. Ɗum ɗo, c'est la moindre des choses, hein. Ɓeyɗa non instituteur ɓe, ɗum ɗon non hara kadi hinaa wi'ugol wondema ɗen ko embauché ɓen. Na embauché ɓen dey. Haray ɗum ɗon kadi ko instituteur ɓe, ɓe wonɓe e wi'eede ɗo ɗen, hay ɓe ɗumannaaka. Hein? Ɓe wonɓe e wi'eede ɗo ɗen wondema hay ɓe ƴettitaaka ko ɓe ɗuma. Ko ɓe tout simplement contratier. Donc haray ko eɓe anndu wondema, c'est-à-dire enen Lagine, hiɗen jogii ngaluuji, ko anndanɗaa ɗum si hiɗen jogii un état de droit, onon on mankinta 2 500 000. C'est-à-dire hara on yoɓaaka. Hara on yoɓaaka few. Jooni non onon ko wona ɗon, ko wonɗon waɗde o gere ɗo fow, hara kadi ko fii on yoɓe 700 000 francs guinéens. Calculez dey. 700 000 francs, hay timma 1 million. Miijitoɗon non, so on wakkilike han laamu tigi heɓike, un état de droit. Ɓay onon ko ko leydi to wonɗon, ko onon woni e jannude fayɓe ɓen. On heɓay 2 500 000 minimum, minimum. Minimum wi'mi, ara ko un état de droit de joƴƴina. Wawɗo gérude leydi ndin. Hara na zéro wondi, après zéro kadi armée spéciale fii muuɗum. Ƴetta kaalisiiji ɗin fof ɗaɓɓa armée fii ko ayna ɗum. Fii no continuer e laamagol. Non. Hara ko laamotooɗo fii jamaa Lagine on. Haray ko yo on anndu ɗum ɗon, c'est possible, c'est faisable. Nani? Voilà, ko teddungal e mon. Donc haray hannde en haray ɗo kadi vidéo on juuti. Donc haray ko anndintingol on nun tun wondema campagne ji ɗin no waɗude. Mais kono ko e hoore penaale moolanaaɗe, démagogie moolanaaɗo. Donc haray ko wata jamaa on tewto ɗi haalaaji ɗo. Onon, on fof mooɗon, président Cellou Dalein Diallo, ɗo yo le 28 on ɗo kadi haray lan anndi ɓe yalti kadi ɓe haalani on. Mo bee yo heƴu ko mum. Ñande ɗo élection, mo bee yo heƴu ko mum. Wata gooto sikku si yehii ɗo votanii goɗɗo, ɗum ɗon ɗen considérete, ɗum considéretaake. Wata gooto hoolo hay fus. On faami? Donc, haray ko yo on immo, on fof mooɗon jogondiron. Si tawii yaltaama fii revendique, on fof yaltide. Yaltide. Wata gooto woni ko cuuɗi. Yaltide. Nani? Haray ko ɗum min mi yamiri on. On fof mooɗon yalte toroɗon liberté Aliou Ba, liberté Foniké Menguè, liberté Billo Ba, liberté Habib Marwan, liberté Mabori, liberté sokaaɓe ɓen fow, e kidnappaaɓe ɓen fow, liberté Guinéen ɓe ɓen en un mot. Voilà. Ɗum ɗon non, wata gooto e mon fewtino e élection ji, ɗum ɗon waɗaali. O démagogie mo ɓe woni e ƴettude mbuuɗi ɓe sennditana yimɓe, ƴettee mbuuɗi ɗin ñaamon fankon. Ñaamee fankon, ko mbuuɗi Lagine. Ko onon jeyi. Kala jonnuɗo on t-shirt, jonni on mbuuɗi, ƴettee ñaamon fankon. Wano ñande élection waton yaw. He, gooto alaa droit yahangol on ko suudu mon, inna on ko maa yalton. Hay gooto alaa on droit. Awa haray, mbuuɗi ko jonna ɗon wo, ɓay ko démagogie ɓe faala, waɗee démagogie on yahon wonon ko mon fankon. Haray ko ɗum mi yamiri on, nani? Haray ko ɗum ɗon kadi woni ko moƴƴani en. Moƴƴani on, moƴƴani en en fow. Voilà. Haray on jaaraama, haray mi artoy kadi, inchallahu rabbi. Ɗe balɗe arooje ɗo, on tigi no duwa voyage ude, mais kono mi wakkiloto. Haray fii wata en wayrindir, hein? Ok. Mi aroyay on tumaati ɓurten kadi yewtude fow e mum, en waawataa ronkude yewtude, parce que fewndo ɗen ni ko période ji wondi très important fii en waawa faamondirde. On faami? Donc haray ɗo yo élection ji ɗi ɗo e ɓe aynuɓe waɗi ɗon ɗuma maɓɓe on, haray en ɓurti kadi yewtude. Haray non ɗo o alerte ɗo non, ko yo jamaa on fow wakkilo, hara gooto welsindaaki an fii libération tous les détenus. Tous les détenus. Voilà, ɗum ɗon mo bee yo prépare, haɓɓa ceinture on, yalta fii ɗum ɗon. Ɗum ɗon ko droit le plus absolu. Il faut daroɗen, landoɗen liberté sokaaɓe ɓen fow, kidnappaaɓe ɓen fow. Voilà. Donc haray ko ɗum ɗon. Haray en e saa'i jarooji, mi weltanike on fow, onon waɗuɓe ɗo cœur ji. Yunusa en, Buuba Bari en, on fow mooɗon, on salminaama. Leluma en, on fow. Haray en e saa'i jarooji ɗin. Jam e kisiyee meɗen.